Hello, jingkah pha, ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin, jingkah pha kahin peuvin. Tuni nikho kahin vlog na nom pen hi, apatna pat achaina chan gei na ngailou uva le nahet them theilou diu thil aumin. Jan hi khatvei ni tuni lah dunga, WhatsApp hihen lang ahilouleh Facebook hihen lang, ipi pi hijongle social media kei hi, mi galjam asei in ama jong Delhi langa ajam tai ti thu hi, akiha sei lheh in, mi tamtah in jong in dongin. Henge Delhi kache e, kachena ajeh chu ipi ham ti hi abona kahin seichet ding ahin. Kei hi, date 16 ni, jingkah lang hin, Kangpokpi a pat in Dimapur kajon in, Dimapur kajotna ahin, kei hin, ipi jeh a kache ham iti ahile kachena jeh jong chu kahin sei ding ahin tin. Chua hin, kei hin line gari jong, kamu jou lou jeh chun, kaloi ho Houpu kiti khat gari ahin, loite ho khat toh, Dimapur chan kajao lhon in, Dimapur a kaum lhon in, kagih lhon in ajing 17 ni jingkah, pung 11 vel hin Dimapur Post Office a hin kagache lhon in, Israel a dingin, post a hin thil kagathot lhon in, abanin, date 17 ni, 11 apat 12 lah chan chu post office a thil kathot chai lhon hin, nilhah lang, pung 3 hin, Dimapur a train station kajon lhon in, Dimapur a pat in Guwahati chan train a kache lhon in jan pung 11 makhai vel in Guwahati kalhung lhon in, Guwahati a katupa Paopu te in a kagih lhon in, abanin kei hi date 18 ni, nilhah lang 6:40 a hi Guwahati a pat a hi, Delhi ka flight ahin. Hiche ka flight na hi, ajeh ipi ham tile, hiche aban ban a kahung kalson na hi ajeh kahin sei ding ahin tin. Manipur a thu le la aboi ihesoh kei uvin, avel in jong seida tang katin ka vlog lui sa na ve hon nahet diu hin tin. Haokip veng a thil jouse chu kichai ahitan, aban tin le kei ka khotah tah hi Sugnu ti Lailuiphai ahin. Keiho khochat vang chu Pathen lungset in tuchan gei in akihal naipon. Hijongle Meitei toh kinaicha kahi jeh u chun, Meitei ten ahilou le commando hon thal ahin kap teng le keiho in hi, a border lang side ahi jeh chun, keiho in hi, mi banga thupi tah jong ahipon, atol jong khunpeh, abang jong khunpeh ahi jeh chun, thal ho hi ahin kap ji teng ule, bang ho jong akhah vang a, memento kikhai ho jong akhah vang hi phat na hi, area sunga haosa ho jousen, nunao chapang tehse achatmo ho jouse Churachandpur langa, potdoh thei ding, ahivanga nupi alhonglha nunga, alhonglha kiti tante keiho Sugnu lang pao in, a-ong akhangthah ho sese chun, front line a duty post ho en hon dingin aikhat tauvin ahile chua hin, kanu jong hi tehse hi phat chun chulai mun a chun aum thei talou jeh chun, kanu toh, kei kahin ban sei kop kop ding ahin tin, kei kapenkhompi hi, numei nga toh, ka u pasal atahpen khat ahin, ka u pasal atahpen pa chu, vangset umtah in ana um tapon, ama hin cha numei khat anei in, achanu jong aji nei tan, cha dang aneilou ahin, ahivangin, kamounu hi mipha ahin, tuni chan geiya kasopi numei nga ho toh jong khatvei cha kiphun khalou, kina khalou, mou ahin, kanu toh jong akilungset ahin ahin, ka area mi dong jong le chun min amate ni ka u le, kanu, amou chan a kingailut dan hi, Bible a Naomi teni tehcha toh hin ana tekah tabang leu a kingailu kahiuvin. Hiche jeh chun, kanu toh, kamounu toh, kei chunga nu chanu khat hi, Churachandpur a, in bhara tabangin, room neocha khat a kaumsah uvin. Hichea kona hi kahin seibe kit nom chu, hiche, kanute keiho hi, Imphal a kichai a pat a hi, Kangpokpi kajot u ahin, tuni chan geiya hi kanu toh jong hin, kimaito a kimuto nailou kahin, video call ham khat a kihou le bou ahin. Chi gal kijam, gal hung kipat masang chat a hi, lhakhat le keh tabang hi RIMS a kanu damlou kana boipi u ahin. ka YouTube vlog ana ve hon jong nana mu kha diu hin, ka pu lele na video pen chu ahin. Cha hi ama hi hospital a kona discharge ahung doh jou ahi, lhakhat le akeh ka um jou uva hi discharge ahung hitan Pathen lungset in. Ahile hin Haokip veng a ka um uva le hin ka nu in, check up ka in kei, sonu langa, chomkhat ga um in kating check up teng le hung kit nge ati phat na hi Mantripukhri a ka u atahpen nu te gari a hi, ka kho a sonu Lailoiphai a hi ka ga thah u le hin. Ka thah chai niu ajing a hi date 3 hung hitan, mass rally hung kipat le cha chu gal hung kipan pai pai hitan. Cha gal a kona hi ka nu te, ka nu toh ka monu toh ka tunu hin Churachandpur a jot uva in neocha khat a hi, hithei himo a um u hin. Kei toh ka u te ho sese hi phai langa pat a hi keihon, Kangpokpi ka jot u ahin, ka u te ho jouse alim hi kan vetsah ding ahiuvin. Kei hin thuphat lai a hi, kum khat le hin ipi ka bol jiem tile, ka u te numei aji nei doh sa sese ahin, chuteng le ka nu a hi numei khat um ahin, amaho numei nga chengse hi, dinner na mun khat na hotel khat a ka pui a, chu chu an ho ka neh khom a, theitui ho ka don khom uva, ta chu ucha kihoulimna mong mong ka nei jiu ahin, hiche nikho teng le hin, kin jong ka sei thei pen chu, ka u te numei li hi ahin, ka nao numei hijongle, numei kiti hi aji nei kalse Amazon te langa, ahitan, koi hile atehpi, atehpu, natehpi, natehpu hihen lang, najipa, anaote, a u te, numei ho toh kicham dela nahin diu hi ka dei pen ahi ti hi, aphat sea kana vailhahna bangin tuni chan geiyin ka u te jong, aji neina a ateh akhang hihen lang, asopi toh akitoh mo ka het lou jeh in jong Pathen ka thangvah in. Ipi jeh a tua hi Dimapur, ka che jeh a kah le Guwahati ka che jeh a kah le, Delhi lang ka che jeh ham ti hi a main point in hung lut tan kating. Ka nu ka dam, adammo na video hihen lang, ka u te ho jouse jong kan vetsah ding tin. Hiche video a, tua, lim ka kilah nau hi, Phoibi Hotel kiti in, North AOC ahin, cha hi an neh khom kan nei niu hin, picture a hin, one two kitin, one hi ka u atahpen, Michael Nungaikim akiti in, ama hi, ajipa hi Jangpongam Haokip ahin, abana ka u numei khat hi Lalam Lhungdim akitin Haokip veng a, kei toh kana chen khom u hin, amani in a kana chen ahin, amaho first floor a cheng uva kei ground floor a ka chen hin, ka u nu jipa hi, Tongjathang Lhungdim ahin, abana hi, ka u nu hi, Sophia nu kati in kin, ka u Ching kati in Chinneilhing ahin amin tah hi, ama hi, Kom Kilong toh kicheng ahin, Paokhothang Kilong ahin, abana ka u kei chungchat a nu hi, Kimboi ahin ama hi, Khengjoi, Khangbrol lang Khengjoi a jinei ahin, ama hi thinglhang lang a jinei ahin, ajipa min hi Letpao kiti in, aban le kei kahin, kei noi a neo pen chu Naochong ahin, ama hi Leimakhong a, ka tute Vaiphei te toh kicheng ahin, i tute Vaiphei te toh. Hitia hi, ucha kahiuvin. A main point in hung lut ning kating hileng. Kei ipi jeh a Dimapur a kah le ka che a, Guwahati ka che a, ahilou le Delhi ka che ham ti hi, a main point hi adang ahipoi. Gal le tol la hung um phat in kin jong sum holna ji jong imacha um thei tapon, mi banga government natong jong kahipoi. Ta chu private sector a, ISTV a tong a, ahilou le kana toh lai a chu, lhakhat na hi 8500 salary per month eipeh u hin, cha chu, thuboi le boi jeh a, i galmite koma kitong thei lou, phai a jong kium thei lou phat a, ka ngah phat na hin, income jong imacha um lou phat na hi kei hin, Kangpokpi ka umna a hin, Pathen lungset in nute kailhang hihen lang hoilai lai hijongle, me hin pu ho hin wholesale rate in eipe jiuvin, cha hin, lou thul jung hihen lang, ahilou le, thinglhaga hihen lang, an songlung hihen lang, theiba che hihen lang, ahilou le, an che lou hing ajat jat ho hi wholesale rate in kalan chu ka pho gop jin, cha chu packing kabol a Israel langa hi ka vlog a na mu diu hin, nulun, Shlomit Singsit toh, chuteng le, Nulun Pi, Sira Haokip amate ni hi, post a kathot jeh a amanin ahin joh doh teng hon le hin, India sum a ahin thot hon ho chu kin, damlou kanu hi, lou le ai ho kachohpeh jeh a, kabol ahin, kin jong hitia chu khalah man a jong kabol ahipon, kanu hi adihchat a sei dingin apen kum kin jong kahepon, ka u te jong kadoh jong le hepon, aman asei dan hi Japan gal lai in nihboh kacheng e tin. Japan gal lai a nihboh achen a chu kum 9 hi diham, kum 10 hi diham, 11 hi diham ti jong chu exact approx, exact, ama akum tah hi keihon jong kahepouvin. Ahivanga average a hi keima hisap dan a hi 90 plus ho hi dingin jong kagingchan. Ama hi anatna jong atamin, akah le in lang jong akitin, akah le gam lang jong akitin, akah le pichin lam kom jong kapuiuvin ahilouleh doctor langa kaumpi kah jong umin, akah le CT scan kilah kah, MRI kilah kah jong um ta hi kijan jan jeng ahin. Aban le ama hi chuna chungchon a hi heart patient jong ahin, diabetes jong ahin, aban le agilpi jong pat kit, adammona hi akisei le tam mama jengin, chong hin, kei jong kanu koma katot jin. Henu nanatna hi atam behseh in, natna leiset chunga natna kisei lala aumlou pen hi, HIV bouseh hi veilou hinate kati le ama jong hi anui jin. Hitia hi kei hin imacha option dang kaneilou phat a hi Israel a makeup kathot a kanu hi kajan ji hin akah le, kipa umtah in Churachandpur a pat in doctor ho jong kanu check up bol ahilouleh in muna eigavetpi jong umin, nangho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Adeh in, Songja khopi a um Beben nurse, ama jong hin sun le jan umlouvin adammo teng le adallut jin, ama chunga jong kipa thu kasei in. Chuteng le kanu janna dinga makeup kathot hihen lang ipi hijongle, Israel a chu koimachan ong man lou hin mi jousen natoh hijongle ngailutna neitah a kanu jan theina dinga an me ho, thil ho kakan thot kham kham in jopi in boipi, sopi Slomit toh, aban le Usira chunga jong kipa thu avel vel in kasei in, nei ngailut nau hi kahinkhoa jong kasuhmil lou ding ahin. Ipi jeh a kahung ham tina chu hiti hi ahung hitan ahi. Manipur a hi net aumpon, tunan wifi aumtan, wifi aum vangin post ho kihong lou hijeh chun, post a hi thil kithot thei lou hijeh a hi, anaipen a hi Dimapur ahilouleh Guwahati kathot ji hin, tu chunga chu Dimapur a kathot in. Ahile chulai tah hi kanu diabetes lou hi umlou hitan, Cafe Eureka, thil hi kasei a le kicheh chep chep ma kasei ji hin. Cafe Eureka neipa Lulun Gangte hi Mizoram a um lai hin, kanu diabetes lou hi kathot a le ahol in amupon. Kei jong Dimapur a metha kache jong chun kahol in kamupon, Guwahati jong kache pa kit in kahol in kamupon. Muntin kahol a kamu lou phat na hi upai umlou, ama diabetes lou hi ki skip thei lou hijeh chun, katupa James, actor James, album tho ji pa khu nana het kha diu hin. Ama hi Churachandpur Tuibong a kasol a le, amu talou phat in a company in kibahpi khat hi pharmacy te koma kasei in eipeuvin, tichu jong chu tamtah umpon, strip ni hi aneh chai kah chu kei hi Dimapur a thil thot a kache le, Pathen lungset in kache hi kaloi kapai toh tahi, kahung kijah mat mat u le kaloi ho khat hin, Delhi a hung pei ne tin, cha hi, kin jong kagel a hile sum jong kanei pon, kei jong Delhi kahung nom in, henu lou ho jong kachoh nom in, aban teng le Israel a pat na jan hi ngel ngel a vlog kabol jong chu namu diu hin, Israel a pat thil in kithot jong chu kasopinu Sira, ajipa in Israel a pat in pohpi in, ama hi Manipur hung lhung lou hin, Delhi chan gei hi kei jong thil kilah toh chun aban le kanu lou choh toh, thil dang dang keima personal problem kanei jong tamtah aum jeh a chu, hiche kop kop ma hi hung ding kagel vang a hi kei a kona hi source of income imacha umlou hi in, ahivangin vangphat umtah in, kei a dinga kaloi ti di jong chapang nalai hi in, kaloi khat a kona loi son Rimineng, Lhungdim kitin tin Motbung ho khat ama hin, Upa nu kiphat lam hi in kin nanei a le kin man ticket nan kahpeh nange, round trip min to and fro a dingin, nahung hung in lang, kei koma um in lang, henu lou ho jong hol in lang, Israel a pat thil nan thot jong kila in lang, aban teng le, nakin neo neo um ho jong chu kichai ne tin. Keima personal kin mong mong chu kin public a ka disclose thei lou hin, chuvang chu lungset tah in nei hethem in lang. Alhangpi a kanu lou hol, ahilou le kin dang dang Israel a pat thil in kithot ti ho kasei chu hin tin, keima personal problem chu kin, even kanu koma kaseidoh thei lou, personal problem jong kanei, kasopi ka u kanao te numei ho koma jong kaseidoh thei lou jong thil tamtah um ahi in, chuvang chu kasei talou di hin tin, ahivangin, kaseidoh thei talou kiti ding le comment a hin ajat jat, black nga kivei po adu da hin sei kit ni tin, black nga kakivei dinga ahilou le thil phalou kabol dinga hile, ipi khoh tah a genthei thei a kin anche lou hing ho po, goju le kalah lut na nisa sat le kaphoudoh kit na Israel a kanu janna dinga ka ikhat ham na, kachena hi ase ahipon, kei le Pathen kikah lam hi ajan po a le kun ipi nei ngol na, ipi nei ngol na chu nukhoh kasa pon, jan hi Israel a pat thil hung kithot, ka upload a comment ho chu kasim le, tijat jong um in na. ngaimo tahtah i hou jong umin, nang jam thotho ding ipi bola mi ajamdoh ho nahouseh nam ti jong ume, hinge nahetthem lou jeh uva chu nasei u jong hinante. Ahivang kasei nom pen chu, thil kiti hi ihetchet masanga hi, mo seisei louvin aphai ti vang chu kasei nom ahin, tuin jan lhan jong Israel a pat thil kakilah tan, jingthai nilang le kanu lou hi kahol a, diabetes lou, chuteng le heart lou lang, lou aum lou jouse hi kahol chai teng le kei hi kile peipei kit ding kahin, Delhi a hi company natong ding ahilou le aumden dinga hung kahipon, kahungna ajeh chu kasei chai soh kei tan, hiche kin hi kachai teng le, kei hi Delhi a pat a hi Mizoram kajot ding, Mizoram a pat a hi Churachandpur line a kache ding, Churachandpur a kanu koma hi hapta khat ham, hapta ni ham khat kaum ding, kanu damlou hi kaga boipi kit ding ahin, kei hi ajam kahipon, insunga kanu jeh a gakalsong kahi e, ti hi kaseidoh nom pen ahin, henge gal le tol lai hijeh chun, kin thal jong kaneipon, thal jong kakap theipoi, hijongle front line lang hi henlang relief camp a um ho hijongle, donation hin bol ho jouse a konin kadong khomin, kitahtah in kapeh thei chan kapeh in kabolin, hiche Delhi kache ding jong hi, kan kihetna pat a hi, kin jong tohbang khai um khante kati jeh a chu kin jong hin nop kasah lou jeh a hi, donation ahung sese chu abona kakhop tuma, Saijang khomun a hi, ka vlog a jong namu diu ahin, relief a an neh khomna toh meithai naovop ahilou le pagong ho sese envelope ma sum kaga peh nau, auto a kache nau chu hin tin chu kakichai phat na chu, kin jong post a thil thot toh ma hiche kin a hi lou hol toh ma che kahin. Nei comment ho vang chu sim le chu nunung ho jong, natiu jong jamei thei din, hethem tahtah jong aumin, ama ajam ahipoi kin nei a che ahi ti hinsei jong aumin, kakipah soh kei in, hijongle kasei nom pen chu, thil khat hi ajeh ipi ham ti hechen lou a, imoh seisei uva, mi khat imoh tamtam, imoh houset set ti pau hi bol tapou te ti jong hi kaseidoh nomin. Kahapin neikai uvin lang, Delhi a umden in neiti uvin lang, Bangalore a umden in neiti u jongle chun kaumden lou ding ahi. Ajeh chu Bangalore chu kamu mo poi, gamdang jong kamu mo poi. Hijongle kana kitepna chu galsung sea hi umden dinga kakigel lou ahin. Kathi jongle kagam a kathi ding, kahin jongle kagam a hing dinga kaum ahin. Kanu kaboipi jouse jong nahe nauvin, ahilou le insunga mopo dang um talou ahin. Kasopi, ka u numei jinei jouse chun, ipi ti kei anungsang kanu chu ahung vet thei ding ham. Henge, acha khat hina chun lungset nante, ahilou le ka u nu jipa te jong apha soh kei, aboncha kei uvin sopi numei nga kanei, aji te jong phathei soh kei, kanu hospital a pui nei hihen lang, kei kaum lou teng le lou le ai nehsah ding hihen lang, hoilai mun a check up ding hijongle ka u te numei ho, aji ho te ho jouse ahin, kanaonu jipa ahin, aboncha kei in ana kithopi jing jing uvin, amaho jouse chunga jong avelin kipa thu kasei jin. Hijongle, atatai ti teng le chun achapa kei kaumin, keima neh ding saluk chu kanu kapeh teitei dinga lha ahin, ka u ten ijat in angailui kiti jongle sum le pai chu mi amaho jong inchen, khosa, chapang school kai nei ngan chang ahi jeh chun, amahon sum le pai ahin pohdoh uva kanu ajan diu ti jong chu, henge, ajan pouve kati hipoi, kah kah le pohdoh nante hijongle, 100 lah 100 chu keima own responsibility ahin. Kapoh jat hi heuvin lang, insung, koimacha insung chu anop aumpoi. Gal masang hihen lang gal nu, gal jou hijongle, kapoh jat hi po le chun, hitia hi neihou dingin jong, neihou uvin nate tin jong kagingcha poi. Akah khat in neive uvin, lou chang neipouvin, neisei uvin. Henge kamaisetna jong tunia imlou beh a kasei ding ahi. Ka imut chimlou kah jong umin, chapang kahi tapon. Inei igou kichai a, ilunggel ahahsatna imut theilou kah jong aumin. Hichea chungchon a hin, Kangpokpi ITF camp relief visit dinga kachenauva hi, ka vlog a namu jin gamgi phai a broiler acha kaga poh uva hi, ta kakhut na kadopnauva hi, ahit hi kamai a lutna ta hi bol dan ahin, lou jong kanu thou in ahivangin, aphalheng naipon, natahsan lou le kamai kiu kiu ahipon, hiche hi, ahit neipen a, hiche hi. Hiche hi atheng thei behseh pon, ahit neipen a, hiche jong ahin, hiche ho jong ahin, aban teng le kaban lah, chulai lah ho jong hi ape ahin, aban le hiche, kakhut lah ho jouse jong hi, hiche ho jouse jong hi ahit in ape ahin, chulai jong hi namu diu ahin, light fan in ajap le kimu thei poi, hiche jong hin. Ka tahsa lah jong hi abona tua hi dak umna lai hin ka mai keu keu jong ahi deh poi. Hijeh chun, thil kiti hi hechen louvin, mi mo oimo mo pou te ti kasei nom ahin. Kei nei oimo jeh uva chu kasei jong ahi deh poi. Ipi ipi hile, thil kiti hi akicheh exact chet ihet tokah uvin, khat le khat kitaimo pou te ti kasei nom ahin. Hinge gal lai tol lai ahi mana chu, kei chu kamo um a kanu damlou khat, apenpen koma ahilou le, khovah dih dia imu thei lou a, a-oi anatna ahilou le, adip akidop ma, apenpen jing chu koihem acha athoh jou ding. Hicha chu me kasep gop jong le kasep gop ding, train a katou thei jong le katou ding, kahin sungsia hi kanu kapa dinga hing kahin kapa um ta hih jong le, kin kaneh sanga kanun aneh ding. Hi kei dinga ka important pen, apoimo pen a kakilah ahin. Insunga minu mipa ngailu lou, khangthah tamtah jong i um uvin. Hiche jouse hi, adang kasei nom pon, min a mu thei i Pathen u hi leiset a inu ipa ahin. Inu ipa ngailu te ti hi avel a jong katepna nom ahin. Kasei nom hi tamtah um in ahivangin video hi ahung sao jep tan, ipi hijongle, kachedohna, kavadohna hi kin, amo vava ahilou le, ajong gunsetna, akingolsah gunsetna chi kahipoi, kachena hi insung kin hihen lang, ahilou le keima personal kin hihen lang, ahilou le, galjam ho dinga phatchomna thei ahi jongle, abana jong kabol thotho ding ahin tun jong, German a patna isopiu, Kuki nupi khat in, 15,000 ahin thot in, chu jong hi kakhol be kit ding, Manipur kakile kit ding le, hoilai relief camp ka visit thei ham, ipi pen chu pha thei ham ti, kabol katoh ding hi Manipur a jong tamtah um nalai in, kei hi ajam kahipoi, methah chi kahin, lou hol kahin, keima jong kivetsah tou ma, ahilou le personal, keima personal kin mong mong a chi kahin, kajinei din aha sei ji, behseh jeh uva chu dihla hin nungah hela chi kahi tia, anopna kasei thu hin tin, chilang, left langa space kakoi hi, ka video hi mu le chun u, explain bangtah in bol hih jongle, ucha mi ijat kahiuva, ahilou le kanu iti kajan a, insung mite iti kana kivaipoh uvem ti ho jouse hi, a picture a hi slide show tabanga kahin koi ji ding ahin tin, ipi hile nabonchakei chung uva kakipah in, kei kiu kiu kati pon, comment ipeh teng ule chingthei jep utin, ajeh chu kei channel jong hi, Meitei in jong avet, jat dang in jong avet ahin. Nahon pao ngailou, ham ngailou, ahilou le, ajat jat a nin hou teng ule. Nangho sanga hi, ipi ti kisei ding ham. Mi akipa ding. Gal lai tol lai hi toh min, ajat anam min ban khota hou thei le, tia in vet ding khu igel teng le, jachat um tah ahin. Mi Meitei te akilungto dan dan chu, amona khat a jong khat in apanpi nalai in eiho hi, mona neilou jong, mo kipe teitei. Athem khat jong themmo kichan teitei, mihem khat ihiuvin. Hiche tabang ho hi khantou machal louna tah ahin. Aban teng le, tulai dih dih, status lah dunga, mi khat kahouset jong khu ahung viral kit tan. Hiche jong hi vel tamtah in kol ahin. Ma, LD nin kol e. Telo LD. Apha tai e, kathat tai e. Hiche jong hi unknown number a ihung kikol ahin. Hoitah kadoh ahi, nang koi nahi ham, ipi thu um ham, ipi thu kho um ham kati le, imacha ahipoi e, na o kajah nom a, bong nakichoh nom am, ahilou le Dimapur a chu auto kimu dem ti ajat jat a eihoupi kei cha hi buhsi jong kavei ahin, tua hi themkhat hung phadom kahin, buhsi kakhut khutna jong hi kalol buh peh ahin, aban le, chiphat a hi kin jong number chu block kabol ahitan. Ahile hin ajing athah in number chom khat a in tot kit in tahi, ei deichat vei dan ahin. Hicha chu kei jong kalunghang a, pao ngailou tamtah katho ahi. Imlou ben kisei le kabuhsi vei toh. Ajeh chu, akeh khat in nasei jong adih nai. Number kihelou khat chu lahda jing in ti jong aume. Henge adih e chi jong chu kalahda thei hi. But ahivanga, number kihelou a kona, relief camp a dinga kin hijat kahin tuh nom e. Ahilou le, mi khat chu a phone manga number chom a in call jong um thei, kisei thei lou hijeh ahi, unknown number hi ka pick lou a kho hijeh a, ka pick soh kei ahin ahivangin, mi call dan ching thei u tin, panna bei in mi suboi pou te ti hi avel vel a ka tepna nom ahin. Nei phin u le kei chu ahang ding sa kahi e. Ajeh chu, panna bei a mi na call uva, na nop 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 na kisei teng u le kei chu, kam neilou, ahilouleh athi kahipon. Kei jong kasei dinga lomtah, kasei dinga lomtah kasei ahin, hitabanga mi tohchavei, mi nuisat ho chu ken jong kanuisat pon. Sap ten give respect and get respect atin. Jana neitah a thukhoh a eihoupi chu ken jong hoitah in kahoupi e. Comment a jong hin seiuvin. Hoitah a eihoupi a, kahoupi louva katohchavei mi um kham, katahsan poi na. Hoitah a thu henom a ahilouleh, thukhoh, thuboi ahilouleh, eidong ho ken jong hoitah in kahoupi e. Eitohchavei ho vang chu ken jong kanuisat e, kajadih poi na. Hijeh chun imlou beh a kasei ahi. Os, kan le kol nei chu. Chijeh chun give respect and get respect. Min naja ding nadei le nang jong mi jabol in ti hi achaina pen a kasei nom in. Kei kajam poi, tuni date 22, 23 ahitan, 23 ahitan, kei hi tulha sunga kakin kakichai a le, tulha sung mama kakile ding. Jing le thai a kakin kakichai jongle, jing le thai a kakile paipai ding tai. Kei kajam poi ahivangin, chulai mun a hin tun vang, naseina mun u adihtah chu Delhi mun a kaum e, kaumna ajeh jong kasei tan, Dimapur, Guwahati, Delhi kachena ajeh jong kasei tan, nabonchauvin achaina pen a dingin, kaumna in nan vetsah uving kate, kei vang kajam poi, kadam thim hi. Tua Delhi a kaumna, kanaonu in chu hiche hi ahin, ama hi Rimi Ninglhung Dim ahin, ama in a hi kapansah ahin, ama vang tun duty chen, kei hi mi in a kaum vang a hi mo um kahipon, an kaneh chai uva kin bukong ho hi, in jo chu kasop theng ahitan, chulai hi, lupna hi in cha vang hin koima cha a imu pon. Jan hi a second hand, Munil ka second hand half pant thum kakichoh ahi che. Half pant li kakichoh a, T-shirt khat toh, dukan neinu jong kakipan, dukan neinu jong chun offer eibol in, T-shirt khat toh half pant li hi 350 bou eilah peh e, gal na jam e ti jeh a. Kakipah e ama chunga jong. Hiche hi in, Rimi Ning in ahi in, hiche almirah hin, almirah colour chu kalunghel e kei phai a hal lhau ta kilou. Hiche ama fridge ahi in, hiche room hi ahi in. Hiche hi, hilai mun a hi, keiho sese hi, kaum u hin, a room hi anom in AC jong um in, sat jong um pon. Hiche Rimi Ning anu ahi in, Motbung ho ahi in, kei toh, henu toh, ama anaopa hi, Guwahati, ama teni hi Shillong a pat na Guwahati an jot na Guwahati a pat na hi, airport a kakisuhto a kihoi Delhi kajot khom u hin, kakipah in, hiche tulai hi Rimi Ning le anu, kanu hi, mattress a kipha lum ji hon ahi in, hilai lupna hi kei le Rimi Ning anao kalup ji hon ahi in, amahon jong kagenthei laitah noptah a eilhunsah jeh uvin kakipah in, henu hi amo um thim thei pon, ana neh chai chai in akhut a kisil moja sa kit tan ahi. Ipi ti ham kei hi Pathen in eilungset in kalungthim jeh ham, phat kiti le kei sanga pha jong tamtah um ahivangin min eilungset thei in. Chu jouse jong hi Pathen phattheibohna jal a Pathen in eipanpina khat ahi in. Hoilai mun a che jongle eingailu atam in. Chu jouse jeh in jong kakipah in. Henun jong eingailu mong mong in tua hi, Rimi hi, ikhat na che ahi in, duty a che ahi in, keiho thum hi, in a kaum u ahi in, tua hi, naoho asam hi, vacha buh toh kilou tan, nes toh kilou phat lai ta kaga tan lha on di tan ahi. Nabonchakei uvin damsel uvin lang, kei hi ajam kahipoi, kakile paipai di tai ti hi avel a kahin sei kit ahi e, kakipah e. Chuteng le achaina pen a kahin sei nom chu, photo khat ahung viral kati pen airport na, kanung lang kangatna pen chu Delhi airport kahung doh jou uva ahi in. Henge trolley bag, ahilou le bag adang dang chu, injo a, lima kan vetsah. Rimi anu toh anaopa bag ahi in, kei hin bag jong imacha kanei lou phat ahi, Haokip venga ka u te ho, Delhi a um jong um in aban teng le, Old Lamlen a kaloinu Chongpi in, a inkote malcha kg 3 athot toh, aban teng le Haokip venga um ka u Hening, anche lou hing ho ahi in, katunu Ngaikim in a inkote thil athot ho. Mi thil kithot ho sese hi apoh nadi kahet lou phat ahi, Dimapur a katupa te, Ikhat i anchang kichohna har bor a. Lam ve tan ka thil poh na hi. Na dol got chi hi na. Icha kan poh bag khat cha um ta lou. Aban le Ngaikim bag chi hi na. Hi chong chu hi tia chu viral min bag na ta ta kipoh kia. I hung pui chu ri ni ning to. Na mi bag ni. Khat to LD Karong ahi. Har bor a. LD Karong hin i airport ka hung lhun jeh a chu lim ei kap tu, ama jong anung langa pat na hi, upa ne, hilang hin video lim nan kap me tin tai, tong ta ka kinung hei le, akap min ama jong hin asia koi hi pon status a upa ne airport ahung lhung tai ti le, chua kona chu na sei sei kit uva, ase ta na sei doh kit u hi in, henge, China um Kimi, aman jong vlog ahin bol in ka naonun jong ka kipah in. Na sei la a, na sei dih chet khat chu kei jong, LD in sumin set dinga jong lim ei kap jong ahi dih pon. Kei jong kiging jong ka hi pon. Chai hi ikhat, i cab ka book u hin chi pet na hi, kei hi trolley chunga hi halbor koma chu ka toh in. Halbor vang chu kei thil mong mong ahi e. Ajeh chu trolley ho jouse abon chu kei aphai langa imacha kipohdoh thei lou, kichai hi phat na chu halbor a hi thil ka poh ahi in. Ka loipa jong chun, hitia chu ka min setna ding mong mong agel a, abol jong ahi pon, Delhi ka hung lhun dia chu status a ga koi mei mei thu hin. Ala sona aban bana, i thu ngailou sei ho joh chu nangho themmo ahi in. Kimin jong na sei dih chet in, na sei lah lah ka nuijat na pen adih chet khat chu. Ama jong lim kila nom hi ponte, akap pa chun, hilang hin battery ro ati le hinte nati chu dih val val in kin jong jan hin na video ka ve in Kimi ka nao na chunga jong ka kipah in. Hijeh chun kei ajam jong ka hi poi ti chu ka video a jong abona na mu soh kei ding hin tin. Hijeh chun, na tahsan nau hi, akibe theina dingin, Delhi a kona Manipur ka kile teng jongle, Mizoram ka lhun teng jongle, vlog kan bol kit ding. Kei ka umden poi, ajam ka hi poi, ka kinungle kit tai ti a proof jong kan pe kit thei te, kan pe kit teitei ding hin, hijeh chun, koi hile, naboncha kei chung uva kipa thu ka sei jin, i umna cheh uva damsel utin, tun jong ka tahsa adammo nalai in, ka lim ni vele chun ka kikhel in, ka gong in, ka mai jong ase in, ka mit gei ho jong, kei jong hi buhsi khosi in nasatah a eipha ahi in, chijeh a hi ka lim jong kikhel jong hi maithei, ka lungthim nop lou jong hi maithei hin tin, ipi hile ka video ana ve ho jouse nabonchau chunga kipa thu ka sei e. Bye bye.